ai kauhiwa te he si kāinga, ko tau whataha mai I he whiawhini. We would like to acknowledge Lord Whakawhanua and Lady Whakawhanua, our guests of honor for this evening's Spiritual Call Festival. We also recognize the Minister of Tourism, Honorable Semi Sisika. We also have in our midst President Sione Tuione, Mission President of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. And we welcome one and all who are here this evening to celebrate part of the Heilala Festival in a spiritual setting. We'd like to begin this occasion by inviting President Tuione to offer the invocation. Following him, we will then hear welcoming remarks by the Honorable Semi Sisika. Invocation. Tamai tai ngata e awhiona. O ke awhio hifo pe me ho taloni maa pe mo maoni o ni. Ke ki mau tolu ko whanau. O ku mau whakamalo ko no winga ko whakalelei I ana tūla. Ka lava ke whakahoko ai polo kalama ko ia ko osi ona teu teu I. Ke mau whakahahake ai mau ofa ki o awhiona aki hangahi hiva. Mau whakamalo ko hui ko whanua lelei o ku mau tupu hake ai. Lava ke ako nekina ki mau tolu ke mau iloi ai awhiona pe ke mau mahu inga ia I he whalala ki o awhiona. E tamai o ku mau korea whakamato ato a ho lau maarie ke no foia I a te ki mau tolu I e whiawhini. Koe haa ngahi hiva ke mau whakahoko pe ke mau whanonu ki ai ke lava ke mau whakalangi langi ai awhiona. Ka ke hoko ia ke homea ke ngauhi ai ki mau tolu, ke mau te whai taha ane, ke mau lota taha, I hono langa hake a hopule ana, I whanua ko ia ku mau ofai. Mau kolea hanga I tāpu aki, ma ki nau tolu ku te kiai ke nau iheni e whiawhini, ke lava ke nau au sia lelei mai a polo kalama koe ni. Ko ki nau tolu ku nau whanungoa mai a polo kalama, I hele tia o mau kore ke hanga tāpu kina ki nau tolu ki nau mau hanga I tāpu aki ki nau whiawhia ai. Kai ki ngale mau lotua ki nau tolu o kui he noe ngau mamahi. Pe he whoki ki he api whapopuna. Whawhia maaria I pe whakanonga me whanau ngahi loto. Wa ngahi mea o kai ki au sia e loto vai vaini ke whaalota e awhiona. E koi a loto pe mai kore ku mau whai, e loto mau lala mooni, e wafa si sukalaisi. Amen. Loto whaamai ni whangawai te President ni Tonga, ni One of Mission, President Sione Fito Tuione, Lea Kaltari, Minister Ata Mamada Semisi, Kio Anmakusika. Kore o whamamauri ngahi tarawhatap. Ko whaki ka tāke moani ke matoani ke whahauka te whatongia, pia ko tomu a whatapeni ki a Lord Whawhanua, ko e tūturu mafua ha moe afo. Ki hono hoa whanga, Lady Whawhanua, ko hi ko na rototo ke kau whatamu tātoru I he whakora koen. Ko e kia hato e mea mahuinga, ka koe whamalo pe. Me e ahuraki o e kamatanga e tau kātoanga Heilala Festival ko e whatongia ma whatuktuki a matuani ko e whamarope. Me e ahuraki o au maini ki he wauanga e tau kātoanga me whamaro ki he ni iko tape ko i ngata pe I he whalangi ka ko e atinatoro na kau mai ki ngai whiawi ka ngai tamai me ngai whae ko I koe poupou ko whakahoko mai ki moani tau me he uraki kamatau e aho uraki
Ko ha he whiawhi makehen ko hi ko tau iheni o ka ki ngata pe ko no whahoko ngahi whakareari o tau ngahi art whawhonua pe mo tau ngahi whiau hi hiwa ma ngahi tareniti o whakareari ai ngahi tareniti tau whanau ko ahoin ki tau hoko atu hono whamalo ia ai ngahi tāpuaki whakalangi o ku tāpukina ka tau tolu whatau taha e tau tamai ku he wani. Pakoia ko whamalo atu ko lawe ku he ni he kau whiwhine o ku e nau tolu e mawhatuktuki e ngahi whatongia ki he whiauhi koia o e Miss Heilala wa whatahaono, wa whatahafitu. Pea ko amanak pe e toi kau mai mo toi ngā kau whiwhine koe ni ki he toi ngā tau pokalama. Ko whamalo ki he ngahi kau hiwa i he ngahi potses ke ke. Me he seas Wesiliana, seas Tonga, seas Katolika, mama fo'u pe mo e ni ko tau pe kuna kau mai he whiwhine ke tau whekau aki pe mo tau whiohi i hono whalanglangi e o toa. O koe ko ha he whiwhine ke whailonga e ai ha tui whakalot pe taha ka ko ha whiwhi ke tau hokoia ko ha whainga maari ke tau whamalo ia ai ngahi tāpako tau pe tau tamai ko he wani o kunihanga whakuloa ke tau mui. Iai ha hakonaki mo harea mahu inga o ha polofita i he kuanga moana ne pehe. I taimo mo i he tauhi ai a homo kāinga o mo i he ngāwe pe a homo otoa. Ko popoakia o kunihanga o tāke kina ai moto anu ko e Ekministar e ko ngā tak mamata pa pe foki he toinga e kau ngāwe. Ko e ngahi ngāwe re lei ko tō pe kau whai o ko te ngata pe i he ahonu ku ia koe aho tapu. Ka koe ngahi ngāwe re lei ko tō pe kau whai me moniti ke tokonaki. Ke hoko ia ko ha mea ke re lei whalukfua ke te tau tolu pe mo e whanua whalukfua o whakaotoa. Ta koe ia ko whamalo atu ko hiko e tokoni mo e poupou ki hono pātolaka mai e mai mua koe ni ko lau ta e tau mate aki mo whakahoko ko hiko e tanumaki o e ngahi tau mua whai tono mika e tau ngā ue whakatang mamata. Ta koe ko talamanu atu ko hiko e ngahi programa koe e whiawhini pa mo toinga koe e wike o whake mo mao ha e whiawhia i he whiawhini pea pehe ki he nihi konu kamanake na o whahok whatongi atu i he Whunga Stacey o whake mo mao ha whaari ari whiawhia pea mo ha leo lelei ki he koe ko ngai mea ke tau whiawhia ko toa e kwa ke ngata pe tau tolu koni ku hen i loto nunga alofa i he holo kuni salote kai pe whaka ki mo tolo mo mea mai i he ngalo ea i he retio pa pe whaki he ngalo pe i he live stream koni o ku whahau atu e he titi seo pa mo paula moi me kau tangata ko ia whamalo atu. Whamalo atu hui koe whie poupou a mai mau mahino pe koe ke au e hi whapaanga e pot ngawe ke totongi ho mo ngahi ngao re rei. Ka pahen ko glawa ne nai of ki tāpakina ki mo tolu he o toa kui ke ngahi ngao re rei mo i lau mo whakauko pia ko whie whahako ni he wafa sukalais. Amen. Lorotonga ko ia e tau taritari ki e whotutu e uakiwa. Aia e whahoko atu ia e he kuaea pe koe kau hiwa me he siasi tonga ho e ki ngere ia. Lorotonga e nau lava Mike Stacey tuku mua ke u whahoko atu ha whamalo ke ngai sponsor ko ni i he wike kātoanga Heilala ko ni. We'd like to recognize the following sponsors. In the Heilala Elite category, we have Government of Tonga, Fiji Airways, Real Tonga, and Palu Aviation Limited, Tonga Communication Corporation, and Digicel Tonga. In the Platinum category, we have Bank of South Pacific, MBF Bank, Home Gas, and Tonga Gas, Low Maile Lodge. In the Gold category, we have Tonga Power Limited, by Tonga Made, Yummy Treats, 5-Star Finances, Broadcom 87.5 FM, and People's Republic of China. In the silver category, we have Davina House, Likwalofa Resort, National Pacific Insurance, Waste Authority Limited, Tonga Post,
and Fast Print, National Reserve Bank of Tonga, Tonga Airport Limited, Savoy Dry Cleaning and JR Hire, Talieva Inn, Sunshine Rentals, Rico Tonga Limited, and Baitohi Enterprises. We also like to extend a warm malo aupito to the following companies for their support: Cocker Enterprises, Blue Banana, Ports Authority Tonga, Mara's Fashion and Hair Attraction, Ohole Beach Resort, Friendly Islanders Hotel, Olini Lodge, Downtown Backpackers, Siangana Travel, Comfort Zone Furniture, Bose Fashion, Aproxis New Zealand, Scenic Hotel, Every Season Security Services, Susanna's Polynesian Dancing Academy, Rising Sun Travel, Lady Maria, Tonga National Rugby League, Tourism Tonga, and Little Italy. At this time, we'd like to hear from the choir of the Siasi Tonga Ho'eiki Ngere'ia.
King kau hiwa ia o e poni, ko e se songa ho e ki o ngere ia. Tahanonga i hiwa maari e apita. Tenau to hiwa be.
hui wangere ia mana hui wahanoa na tolo hoki ula ki kau hiwa na komata ko ia ai bohi wa po ni me fa le fa una consulte me ni palofa Whamalo ki e kauhiwa pia mihe siasi tonga hau eiki o ngere ia. And that was the choir from the Tonga Ho'eki Church of Ngele Ia. Every year they've been supportive of the Heilala Festival, especially on the Sunday choral evenings. And now our second item would like to bring on stage Mr. Hopoi Vo. Hopoi Vo is a renowned musician since he was a really, really small boy. I remember many years back in the Heilala Festival, he started as a young boy and now he is traveling and having tours internationally as well as locally. Hopoi Vo is a very talented musician. He plays almost any song, any music, and that's his talent. Something of special note, he plays by ear as his vision is not 100%. Te tahoka tueni ki he prokalama hiva, a Hopoi Vo, aia koe tō tahanu kai sola ki he ngahi prokalama hiva whakalotu, ai katoa ngā wike hei lala. No tonga tau jari kon ki he whakakakato ngahi nau me area o e Funga Stacy. Whatonga iange ko e kaweinga ko ia o e wike hei lala o e wafe taha ono. O whakalea o pehe tonga whaka ofa. Pea koe ngahi polokalama o whakahoko i he wike katoanga ko e ni hono whakatau mua pe ki hono whakatupureki nai whakaofa tonga ni. I kai ngata i he ne whakaofa whakai natula, pe he foki ki hono kakai, pea moe ngahi kawei koula o kulawa ke tanu maki aki ai mo ui o e tokotaha tonga kotoa pe. As we're waiting for our technicians to complete their service, please note that this year's theme for the Heilala Festival is Beautiful Tonga. This year's festival would like to highlight the many beauties of Tonga, not just naturally, but in its people. And one of the beauties of Tonga is that on Sundays, everyone goes to church. Where else in the world would you find that? And now, we'd like to present to you Mr. Hopoi Vo. Check, check, check.
Ano ako iya o e poni. Mario bito o e ko hiwa malo sisu. Ay ko fika tolo mai ko e Did you all like that? to Thailand. Thank you. So, Hopoi, prepare another one for later on. At this time, we'd like to call in the Tokai Kolo youth. And, Whaingamaria ko ni, no tong ko hono, whaatata ai whetu, whahoko e hiwa te tau, te kolo peka hapoi voke, te hiwa ma hiwa anai. Fu whakalau maari e au pito pe au tau ngoi te tau, o tau os ilangi. Te tau hoka atua ni ki he kauhiwa pea mei he Tokai Kolo Youth. Aia te nau kau ki hono whailonga i ai e whiawhi hiwa, ngahi hiwa whakalotu ko ia o e wike hei lala. Whamole mole ko e tuata ki langi youth. So our next item will be the Tuatha Kilang Youth, and they have a special item for us. And again, I am sure we will all be touched in many spiritual ways. Te tauhokat ki he polokala mahiwa ai Tuatha Kilangi Youth. Taka mai loto tamini. Não lá vai ter falar com ele não. Nai te teu pulu pe foki ki he a I ona ulu. Fa bito. O ki fana wani ko marke ta o ni ma ki he fitu. Lo mo mai ko ni. Na o mai ta da o to ta o ki foi outro quando albe mai ha mi da la he ni ta me ni moi ko na te uma ko to a te uma ke ele fazia be mai fai va ko mo a ni que to ko wa fa ko to lo no ta ma ke la he ni ta be mana to ai te ko ia o e ha kro to kita kam tuala ya bito ai fana ko ni to ni mga fulu kui kung stesi tamini ni mga fulu tu pusi ka to ana to na kui na ko kitema sabi na mo si mga to no fulu ni tamini sa che non mi chiedo no frutto po fallo do in ultimo ma abbiamo io mi ha tocci bi no che finga i oroma che quando che ma fallo do mi troda mi toma stessi al microfono. Niedo penni a adesio con me, ma fai così su da pasio e te cui e fanno.
fa tu mai Moses se mono todo mo per fa con fu per ponte nuovo ada tu per fa con chi malo che tu bene tu betul tolong betul tahan ni fu lagi pepe sama dia tahu benar pulau kantor kita ini habis tu
Toto kuya ko takla niya. Mari ang pito ko hiwa ko ta maki fefine. Kadang nga o be pondi kulupu nga o te wai ko nga ko ka kuki ka pata tuki ka tu mate na felo me mo ta ala te ya nga mo ui ta ko ya. Kai da fa bene na we. Ka fa be malanga ko ya ka ko fita. Ni na ko ta ko ya. Ni na ko fa ko na to kyosi. To ta lang ya. Poko maheni. Hewalin la tu sekona ai ko e pe fokio ku vota o keito MC ko ia e boni war vitoni ma oro fomara ko sabe ai tu ata kilangi youth ko hi ko ha hiwa faka ofa mo faka lau mari e ka wai e longa I whanau o a uki he whanau lalahi. I believe our cup runneth over this evening as we heard and witnessed the youth of the Tuatakilangi area, from the youngest all the way to the youth of today. And we thank them for a wonderful rendition of part of the scriptures that we all study and share. Koe tahafu ke ngahi po kalama koe o e whiawhini ulawa ke tau ina se ngahi wa ke heke whakalotu. Pea I whainga maari e koe ni te whahoko ta ki hiwa. Koe ki I kaupehe konga MC. I'd like to ask the sound if they could please sound the track. This song talks about our relationship with the Savior. And I hope that at times when you're on your own and reflecting on your life, that you'll be able to feel His love as it has mine. My hands reach out
to all in perfect charity, that other souls may feel His love through me. That other souls may feel His love through me. Hevalin watu se Malapito. Wait, I whainga follow mali MC. ko ni e watu e he tokai kolo youth hatau hiva. The next item would like to bring on stage the Tokai Kolo youth. Thank you. O mai koe ni koe whana o me he tau tupu koe a tokai kolo. Koe kauhiwa i hana nima i kauhiwa i tātaha. O na o kau mai koe ki pohiwa wharatu o e uke heilana i pōni. Wapo te tau e tau tupu koe ni. Te onga pulu. Mato hina ai tupenu. Hina foku mo kola. Ara foi que tava que tava bete na bonge i no que lo ka to ta tau ka to pe no ngahi ko e fana tanga no tu pen hina tava la lo que so te hina ka ko uma moi kola kulan pu ai lan pu ko la vela mali ora ma le apito to ko fangful me wana tanga wana ko fini mata le apito no mai stessi che sente che porti il laro i muove stessi e osmao e tutto quanto fa fuori Porque tokai kolo ke to e lupe funa ki piena se suisiliana opea chaui mataeli i fia cruz que tu pou patro ma ke helu pe mo tu pou tertiary institute koe gaui fini e to nima koe kone teua slai teua i fonni non torno ilalo i muobe Fanga he talfata ko se na faki ta be ke te mau tolu to tupu me he tokai kolo ya kalaisi ke mau kaumai he fia i he kadoanga wik he lala hongo wafe hongo fulumano ko e ai de me o de mau faka ko atu ulo ki o pehe sisu ko pe kia o faka ma ai mau ngahi hia Peko hono ua, whakawhiawhia pe e tau i heni, ko hui ko toka ku whai kalaisi, i he tau mo ui. Malo abito, mo mea mai.
na foto toko ia fo stai tameni la hiwa hanoa la o tua e tuli ki ko ia o Stacy ai pe fine ku fahiwa toka e koloius mai pohi wa fala tu ke hela o wa fta no me ho fo na kunsala te me no wa fa mo wa fitu po ni ma fa
to kai kono youth kelas ke hatu na fa na dole fa ke na u skit Whakamaro i kau hiva ko ia e tokai kolo youth, ko hi ko e nau hiva whakalau maari e pe aongo ki langi. A upe ke taimi ko upe ke ongo mai e uhila, a lupe ko e angai tau hiva. We sing, so powerful, the power comes back on. So let's give another big hand to the Tokai Kolo youth for that amazing performance. And I would like to introduce on stage Mrs. Lupe Piena, who is part of this Sunday Choral Evening Festival. Funaki bien, os mete wa no me valo me no ala fa vini ku mal be. Mo ko be an wala fa. Maloi lele and aloha. As introduced, my name is Lupe Funaki Piena. I recently moved here just early this year with my entire family to live. And tonight's choral festival is a confirmation to me I made the right decision to come to the right place. This has just been wonderful for me to just see some of these few groups. I grew up in Hawaii, but I grew up with parents who never forgot what it meant to be Tongan and what they loved about Tonga. So I grew up for most of my life wishing to come and live here. Took me 42 years to finally get here to live. I have 10 children, and not one single one of them miss Hawaii. They love Hawaii, but they are so happy here in Tonga. They haven't missed any McDonald's or Zippies because of the people. And tonight's spirit with the music that I've heard so far reminds me this is our koloa in Tonga, is the music, and especially music that praises God. I've learned at a very young age, koe otua mo Tonga ko hokto fi'a. And I counted that as my motto as well, even though I was raised in Hawaii. So I'm grateful tonight to be here in your presence, Lord Whakawhanua, and your wife, Lady Whakawhanua. And I hope to add to the spirit that has already been here by sharing a song entitled Shepherd of My Heart. Maker of this heart of mine, you know me very well. You understand my deepest part more than I know myself. So when I face the darkness, when I need to find my way, I'll trust in you, Shepherd of my heart. Keeper of this life in me, your patience has no end. You've loved me back into your arms time and time again. So if I start to wander like a lamb that's gone astray, I'll trust in you, Shepherd of my heart. You're the beacon of my night, you're the sunlight of my day. I can rest within your arms, I can know your loving ways. So let the cold winds blow, and
You're what I'm living for. For all my deepest gratitude, you love me even more. So as I walk through valleys, listening for the Master's call, I'll trust in you, Shepherd of my heart. You're the beacon of my night. You're the sunlight of my day. I can rest within your arms. I can know your loving ways. So let the cold winds blow and let the storms rage all around. I'll trust in you, Shepherd of my heart. I'll trust in you, Shepherd of my Lupe funaki piena. Malo apito lupe. Te tau hoko atu lewa ki he hiwa koeni kau hiwa ai tuata ki Langi Youth. E nau te lava mai ki he Stacey o whahoko hato e fui hiwa e taha. Pea kahiri ea te tau toi hui mai pea hopoivo on stage. We'd like to call now the Tuataki Langi Youth to return to stage and sing for us another item. Following them, we will have Mr. Hopoivo return to stage and continue this wonderful choral evening. We'd like to thank all of you who've made it a part of this Sabbath evening to join us at the Hailala Choral Festival evening. We hope that you had a wonderful and blessed Sabbath. And as we prepare for tomorrow's holiday, we hope that this evening's event will complete the long weekend. Whamalo atu ki a tek motoro si kainga, ngai whaamiri, ngai maheni, ko hui ko mo lava mai he whiawhini ke tau kaunga inasi i he ngahi hiwa o punehanga o whakatupule kina ai ongo whakatoko ua pe apehe mohono whakamanatu i mai a kaunga hi fuakawa ki he o tua mafi. Pe a whatawange pe na mo mauha aho sāpate lelei. Tauhanga na kia ke aho malolo a pongpongi, whatawange hoko e polokalama e whiawhini ko hono whakakakato ai katoanga wiki hei lala ka umaa amanaki ke tau katoanga e aho whakahifo o kingi tupo ono a pongi pongi. We also have some of our Miss Heilala contestants joining us this evening, and we welcome them. They have been such wonderful ambassadors for Tonga since they arrived in the kingdom. We also would like to extend thank you for all of those who participated in our Tau Olunga competition. In a way, it is helping us to preserve our culture and our traditions and what makes Tonga Tonga. We also would like to thank our sponsors for making it possible for us to hold these various events. As we wait for the Tuataki Langi Youth to join us on stage, I'd just like to go through the program for the coming week. Mene maupe ai Tuataki Langi Youth, te nau kau mai ke funga Stacey, kai tuku ke o atu e ngahi polokalama o ku tau amanake atu ki ai i he wike koe ni a pongi pongi. I he aho moni te, e whahoko ai kamatai ai whiauhi uluaki koe ia ai kau Miss Heilala. Pea i he whiawhi
o whakahoko ha whiawi hiwa i he holo whamanatu pe ko eni o kamata i he fitu e fiafi. Koe aho tu site, koe whiawi tau olu ngaia ai kau Miss Heilala ki he holo whamanatu o Queen Charlotte fitu e fiafi. Koe aho pule lulu, wheitu tatau pe i he fitu koe whiawi i hiwa kakala whakatonga ai ngahi kalapu kawatonga. Koe aho tō pule lulu lewa, koe whiawi ia ai Miss Heilala final judging event, ai o ko kawai ai Island Creation, Taleniti, Sarong, i he whiafi ko ia. Pa koe whalai te e whakahoko atuai ai ola o e whiauhi sivi Miss Heilala i wafta hao no, pa koe toko naki lewa, aho hiwa siulai e hongo fulpongpongi whanau, tau whakawawawe hake ki nuka alofa o mamata i he floaty. O atai pe whamalo ki e kau hiwa koe ni me he tuata ki Langi Youth, ko hui koe nau teu lahi ki he whiawhini, lava ke whatupulaki e ngahi tare ni ti hiwa, ai longa i whanau ki a aho te nau hoko atu hono taki atu e amia. Let's put our hands together once more time for the Tuataki Langi Youth. Yang itu memang mai whanau, whainga kei tu benau te te we laki kamata.
bumei tua tākilangi tu. Tākilangi Youth. Whakamalo e pēki e hiwa fungani o tau whanongoa e he whiawhini pia me he kau hiwa ko ia o e Tākilangi Youth. No tonga e nau whakataata ai Stacey, te tau hoko atu ki he hiwa koe ni aha poi vou. Pea te tau kore peke aha poi ke ne kātai ki o hiwa e hafoi hiwa e ua. As a Tokai Kolo youth leave the stage, would like to bring back once more Mr. Hopoivo to sing for us 2 songs. O kahili ai hiwa koenia Hopoivo, hoko mai ai ka wifi ai Kolis Kotpo, a tolo makehelu, pea mo e Tonga Tertiary Institute. Sifo, ai foi a tua dagla. Não que canta bem com moças mesmo, porque a aula da fama ni todo com que asma he. Algo que eu vou ia. O boyen ko i olunga stesi da menika ne fafase ua. Hokwa beki figo e krisko topo. Ma troma ke helu be motu po Tertiary Institute. Oku ko e kauhiwa a pea mojo i mataeli dumarngari. O boyen lama i hewe fini. Di hiwa kai ko ia. O e poni. Tuo mintahi mo gi hiwa. Fale fa un altro consalto te meno qualo fa. She
Ohoa atu ahokula malie Ie ngai matantaka oe mo ui Kaneu tata at pekia teko Pea ko kehi kia ke tu uia Pea ke wiku ai ngahi whai ngata O malo hinoa ai kulaka O hulu no he me aku o lava Oi he mama ni fonuha lo fian he loto o i kai ke mauhano ka o kufa ka o ki he mo ui ho o kumi mai o ha a itani Pea kua kehi ia ke tu ia ko Pea ke wiku ai ngai whai ngata O malo hino ai kulaka O hulu no he me aku o lava Pea ko kehi kia ke tu ia ko Pea ke wiku ai ngai whai ngata O malo hino ai ngata O hulu no he me aku o lava Pea kua kehi kia ke tu ia ko Pea ke wiku ai ngahi whai ngata O malo hino ai kulaka O hulu no he me aku o lava O hulu no he me aku o lava Hopoi wau. Ni vai hanoa une whakako ia. Pie ne Thank you humanoi. very much, Hopoiho, for your sharing your wonderful talent with us this evening. We've all been inspired and uplifted. Whamalo kia hopoi ko hui ko ene whie wahe wahe ahono tare niti pia lava ke tau inasi i he ngahi o ngololoto whalau marie. Ko e kauhiwa hoko. Ko e Tupo College Brass Band whataha pia mo atolo make. Ko e lolotonga ko hono teu teu ai Funga Stacy ki he polokalama hiwa hono hoko. Oku watai pe whamalo he kahi ki kauhiwa ko ni he whiawhini. Ko uhi ko mo popo mai e tau katoa ngā wiki hei lala. Tonga whaka ofo ofa. Pea hange ko e ngahi whamatala ko tau whanongoa. Ko tuku mo oni ho tau ngahi loto ki langi he pōni. Pea koe whakaofo ofa ia e polokalama koe ni. Koe lava ke tau whiringia ke ngahi hiwa whakalotu. Pea lava ke tau
tupulaki e tau ngahi ongo whakalau maari e moyanga ongo whakatoko ua. Our next item is a combination of the Tonga Tupou College Brass Band together with Ms. Atolo Makehelu. As you all know, the Free Wesleyan Tupou College just celebrated their 150th anniversary. And part of that celebration has extended to their participation in this year's Heilala Festival, especially on the Sunday evening choral program. Whamalo at peko hui ko mo kei na fo e tau polo kalama e whiawhini. Whamalo ki he ngahi kautaha o kunau whamafola tu ai polo kalama koe ni i he letio ka umaa ai ngā luope. Ke fotu wa pe ke da meni ai ngai na ko ia ki ka wifi na fano ku seti mai da wa kon ku pat me vamo fola kon ni del fa da ke da meni pe mo live stream ko ia e disel fono opito a fal formalato e da meni en lo que mo e fana wiki na to la ka bita bita na ko ma ko nga yufu ko nga to tupu ne ko e to tupu ko ia a to ta kilangi fa fo bita me ka lek a bito ala ge tamai la hai to tupu. Please put your hands together for the Tupou College Brass Band as they'll be performing together with Atolo Makehelu. If you know We'll give the time over to Sister Helu, who will then introduce la kamada ki orunga Ko kole keo ngawe ake ngai whatap kotoa ko si whakahoko at nei muani. Ka o whakahoko at mua mo whakatau kei, hawhasi e tolu e whakahoko atu e he kawifi ai kolisko tupou. Pea mo Atolo Makehelu i he whiawhini. Ko e uluaki hiva, ko e hiva o kui ko e Panis Angelicus, ko e whao e tangata ko Cesar Frank, ko e tangata mi whalani se. Pea e hiva Atolo Make, pea mo siao si lomu, ko e tamasi iako, lolotonga i e kolisko tupou. Ko e hiva ko e ni o ku pahoko ia i e lea whalatina, ko e Panis Angelicus, ko no uhinga, ko e maa, ai kau angelo, ko whakahau ai, ki taimi ko ia o sakalameni ti. Ko e ua e whasi, ko e whasi ko ia, ko e whasi aifi at atape, o kui ko e Flourish, ko e ngawe ai tangata ka anata ko Paul Harmon, pea e solo atu ai tamasi ia ko lolotonga ko Stephen Hale Palei. Pea e whaka osi lewa ki he whasi ko e Fire and Blood, ko e whotutu uia he tangata Britania ko Paul Lovett Cooper. Pea e solo ai Atolo Makehelu, pea mo siao si lomu. Mukataki o paspasi ima e kontakta ai fale ai kolisko tupou ko e loni tuakoi niu malo pito.
Atau makai helu kamu saslomu, oi kau fikir suatu bau, koi kau fikir ada apa ni, pasti kena hukum. Vira tudo bom? Passeando tolo. Na voko ki ai to e ai to po Treasury Institute. E ko ai titi ai. Ko da ke yo le ya ti ta po to o to ngali bebe mo muri na fok mo to me ma ke ta programa. Oi po hiwa. Fuera do con au ke hilala. Holo from that consolidate min walofa.
Presbyterian Bemo atau makelu bemo sias lomo na apa Friday ni Aba mana tunga ko te plu tapamina tasahina ko to ia eloni tu akoi niu ko ene tataki hanga hiwa fafo ofa na hoko ehe ka wifi palasa ai kolis ko tupo pehe ke hiwa a atol makehelu pe mosiausi. And as the Tupo College Brass Band make their exit from the stage, we'd like to thank them for that powerful performance this evening. What a way to glorify the reason that we're all here. Our last performing group for the evening will be from the Tupo Tertiary Institute.
Tupou Tertiary Institute also, not only do they have a choir, but they also have an orchestra that is available for anyone who is interested in playing the orchestra. Kau isko ia atoa tua be foke ni TTI Tupou Tertiary Institute kina kasi konsep ko ia ko e poni ko se mita fitu mai hiwa mo e walu fitu poni ni ma vema ko lo consulate I ka tonga ko eu ge la ko e ko ngani o e hiwa falo tu ko nga konsedi ni atu ia ne nai ko pompongi Te mau ko fong fa to ke ko ko ke Ko tau kau hiwa whakaosi ki he whiawhini. Ko Tupou Tertiary Institute. hiwa I fitu I po pompongi ta olunga I po tuste O tonga hono teu teu ai Funga Stacy ki he pokalama whakaosi. fe au po aus ko ia ai O atoi pe ai whamalo ki he ngahi kautaha. Island creation mo ta O nau poupou I ai katoa ngā wiki hei lala ua whe taha ono. kala ni po fala Pea mohono ka veinga. ko pompongi ko ki te mau pompongi te malu pompongi me bangai lahi e fate ko ia ai kau tau ai ne fiong pepe ki kau polisi na kau ta pompongi peo ki e malanga e hong fulu me ta mafa e taha peo ni ma pe ofi ki ai ko e final o e whea hui tenisi tongan open o le dofa hako koe I atere I e malai tenisi whawhanua na te mau ato antone pongpong peto whak mai me ai ki whaneni ki he holo whamanat consulte ki he whea hui hiwa ko ia e wā koe po a pongpongi kuno ke whituk pe ai o merea ka ua peni me he kau hiwa ko ia a titi ai whalai whak mau ato e kau hiwa ko ni I te mene hoko ai hiwa futa ko ia o taini kuni whehu ka kone nau kakake Stacy Kameni Peho mo kau hiwa ke Funga Stacy e whakahoko atu lewa e tau lea whakamalo e Sione Moala Mafi ki mu aia pea toki whakahoko e tau hiwa whakaosi pea koe ne hiri pe ko ia ko le atu ke mo nofo pe Stacy pea e whakaosi atu e paleste ni tui one ai polo kalamani aki hatau lotu tuku. Whamalo lahi atu ke ngai mātua, kau mai kau taki lotu, ko uhi ko o mou pou mai ke polo kalama e whiawhini, o ki kai ko ha mea whaingo fua ia, ke teu teu I hangahi hiwa. Ki he polo kalama koe ni o whakahoko he whiawhini. We'd like to ask the Tonga Tertiary Institute, once you are ready on stage, if you could please hold before you sing. We're going to ask Mr. Sione Moala Mafi, Deputy Secretary of the Ministry of Tourism, to offer the vote of thanks. Following his remarks, the Tonga Tupou Tertiary Institute will then do their performance and then remain on stage while we ask President Tuione to do the benediction. Whainga maria koe ni, whahoka te Sione Moala Mafi e lea whamalo ki mua pia whai ai hiwa ai Tupou Tertiary Institute. Very good evening to you all. Ke whakatolo atu I he whakatapu ko a whaki ka e ata mo ke whakahoko atu ai ki whakamalo koe ni whawhawhai atu ai e minista ka mai pot ngawe takmamata Tonga pia pe whoki ki he kautaha takmamata Tonga Tonga Tourist Association pe a moe Hei Lala Festival Committee.
Uraki ko whamalo he ni ki he sofona e whiawhini. Ek no pele e nea whio. No pele whawhanua. Ka maa leiti whane whawhanua. Mo whakalawangi e pōni o mo mea mai. Ki he kātoanga o i wike hei lala, o i wafe taha ono. Ko e kātoanga hono taha o tolu ono e ni, o ku whahoko i tongani i he wike hei lala. Pea brau mo mea mai peimi moani, ko e ka veinga o e tauni, ko e beautiful Tonga. Beautiful Tonga, beautiful people, beautiful environment. Ko o tui whahai ka veinga o e tauni, whakamanatu mai, we have responsibilities ki he kahau a Tonga. Ke tau hea Tonga, ke whaafofa, mohono kakai, ka mohono ātakai. Ka koi tui ko tau whatongia ia ki he generation, pe mo tau hako ka hoko mai, uwhangai whakataku. Ape whakamalo e ni ke te mautoro ka atoa mo mea mai he pōni. Ka tau te whito ki ngai klupu kehe, ngai hikau hiva, ngai siasi, ngai klupu tau taha, to utupu, pa mautoro na maukau mai ke whakari ari, mo e o hiva e whiawhini. Kau tui koe pōni, o kai koe whea auhi, ka uhange koe koe lau koe ai sāme a te vita, o tau tuku koloria i he hiva, tā moe ha ape mo me alea, e whakalangangi i pe o tau otua. Pea koe pehe fuk mo wholofola a si isu e taha o pehe, ka pau ke mo tuke whanau ke nau hiva mo nau kaila hosada, e uhanga whakawhikau e maka ke nau hiva. Pea he pōni tau taha ape, o tau hiva fia, o tau kalanga fia, o e whaftai pe ki he iki. Pea ko tui tau kaunga whawhetai, pea ko tui hoi fua mai o tua ki he tau whakahoko i he pōni. Whamalo atu mo mea mai, whawhunga e atu e ikmista ka mai pot ngāwe, pea mahe ke nau tolu na whotutu e polo klama. Ka ko atu ai whakaafe ke mouto e mea mai, whiawhitu ste, ule lulu mo i toa pe lulu ka mai whiawhalai te, ki he holo pe ko e ni holo kuin sālo te, ki he kātoanga ko e wike hei lala. E whahoko e kau whiwhine, ai whiauhi mo whakari ari, e taolunga, pea pehe i he poto pe lulu e ngahi tare ni ti, po whalai te hoka toi ki he pōl, pea i he ahatokana ki lewa, e whakahoko ai float i hala tau whaka mai hala buna. Ko ia hoik mai kainga, whamalo atu, have a very good evening, malo apito. Sine mola mafi, tot sekretari a tak mamata, whaere whamalo ka e whaima koe hima whaasnewa a e Tupo Tesu Institute. Nau i olunga tameni toko whangafuru nei. This. Takina tono e Savelio Mataere. please the Lord, but you don't really care for me. Seek to
It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 Your faith is strong, but you need a proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair, she broke your throne, she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah. There's a God above, and all I ever learned from love was how to shoot in someone who outdrew you. It's not a cry you can hear at night. It's not somebody who's seen the light. It's the golden, it's a broken hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Halleluja, la kvasi ai tu potesh rinj ty. Nou, det var det vi. When I am down and though my soul so weary, when troubles come and my heart burden be, and I am still and wait there in silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy sea. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
tu e fasi ana tolu ko ma ta ko fene ni ko na te microphone ma na wo ko ki ma ka fasi paling penting tinggalin mo microphone ngawag kata mah DTI
Kaiwa ai Tupo Tertiary Institute. Oh
no fai pe ai whanau. Uhonga ia ai Palestini o atangahi consolation prizes he efia Corporation, Digicel Tonga, Bank of South Pacific, MBF Bank, Home Gas and Tonga Gas, Tonga Power Limited, 5-star fine of the soloists who sang tonight. They will receive a consolation prize of 100 paanga each. For the choirs who sang this evening, each choir, there were 5 of them, we know who you are, will receive a consolation prize of 1,000 paanga each. Malo Aupito, Piamehe Heilala Festival Committee. Whahoko at lewa e taulotu tuku e Palestini tui one. E ato mafi o mawa sia mai ki whakaosinga e mau polokalama. Mau whamalo ko hui ko e laumani lelei, lava ke mau mau i he whiawhini, e mau whanongo ke ngā hiwa o Saione. E tamai ko mau whamalo ko hui ko e tautupu e whanua. E mua ngā hitale niti ko ke hanga o tāpe kina ki a kina o tolu. Mau korea whamato ato ho ngā hitapo aki ke no whoia i a teki mau tolu. Malo yange mau mo ui ki ngā wheitu ke he kehe te mau whanonga ai he whiaf koe ni, pa koe a loto mo kore ko mau whai i wafa si sukalaisi. Amen. Koe la vai a e konseti koe i he pōni, pangai koe ne doki whakao. Me peke tele kita koe o Katoanga Festival. Are ki rā tolu tātaha koe pōni, ki tā panga te au, peke kauhiwa a ngai tō tupu, koe peke ngai sasi, panga ia e tāwhi. Excelsior,
tāna i ho